Zoustänneg fir d'Organisatioun dëst Joer fir d'éischt. Ech spieren se immens motivéiert. Si si frou, datt se déi Charge elo kruten, d'Anne Dirkse an de Michel Thiele. Gudde Moien, dir zwee. Gudde Moien. Komm mer kucken nach eng Kéier e bëssen am Detail zeréck op gëschter an et war e super Start an déi nei Editioun. Sidd der allgemeng zefridden? Ass alles ronn gelaf? Kengem eppes geschitt? Alles gutt? Jo, also fir den éischten Dag kann ech soen, alles positiv, alles gutt gaangen. D'Wieder huet matgespillt, war am Fong perfekt Foireswieder an dat hu mer och an de Besucherzuele gesinn. Mir hate souguer scho méi Besicher dëse Freiden wéi d'lescht Joer Freides. Dat heescht, kanns schonn eng Zuel do ginn? Eng 3.000 méi wéi d'lescht Joer. Wow, dat heescht, dann hu mer schonn eng kleng Avance. Mer hate geduecht mam Wieder, mee d'Wieder dréit och derzou bäi, dass d'Leit méi laang bleiwen. Mir hu virdu nach mat de Wënzer hei an der Hal geschwat. Dat ass och agreabel, wann ee bei Temperaturen ëm déi 20 Grad ka schmaachen. An da geet et jo scho super u freides moies. Dat huet Traditioun, do hutt Der d'Kanner invitéiert, ne? Genee, mir hate rëm d'Kanneratelier freides moies, déi waren och rëm gutt besicht. Ech mengen d'Kanner hate ganz vill Spaass bei deene sëllegen Atelieren an och do hu mer super positive Feedback kritt a si frou, dass dat esou gutt gaangen ass. Bal 3.000 Kanner. Komm mer loossen se mol selwer schwätzen, wéi hinnen dat da gefall huet gëschter Moien. Ech free mech op d'Päerd an op d'Geessen an op d'Huesen. Ech war eemol bei Kou. Och Kou. Kanns de mer soen, wéi en Déier s de haut dech am meeschte frees dat ze gesinn? Kou. Ma meng Fro un dech ass, op wat frees de dech am meeschten haut? Bei der Kéi ze sinn. Fir Maschinnen ze kucken. Fir d'Déieren ze gesinn. Ech si schonn eng Kéier op engem Päerd geridden an op engem Iesel. Ech war nach ni an engem Trakter. Fir fir hei d'Déieren ze gesinn an sou bei Spiller ze goen. Ze gesi wat nei Saachen ze gesinn an Déieren ze gesinn. Op wat freet Dir Iech haut am meeschten? Um Atelier an jo einfach trëppelen hei. Ice Cream op Glace. Ech och op Atelieren an Glace. Op wat frees de dech haut am meeschten? Ech freeë mech haut op d'Hénger déi dohanne sinn. Ech freeë mech och ganz vill op d'Hénger. Ech freeë mech am meeschten op d'Kostproben. Merci dem Chrissy Welter fir déi flott Impressiounen. Jo, an ech mengen, d'Déiere sinn dacks zu Wuert komm elo, ne? Dat ass déi grouss Attraktioun, och ënner anerem fir de Kanner an de Jugendlechen ze soen, dass d'Mëllech net aus dem Supermarché kënnt, ne? Jo, genau, dat ass e ganz wichtege Message an dat ass jo och eng Funktioun vun der Foire agricole, dass mer do wierklech den edukativen Hannergrond e bëssen ervirsträichen, dass d'Kanner och d'Landwirtschaft kenneléieren an eebe wëssen, wou d'Mëllech hierkënnt zum Beispill. E weideren Highlight war du gëschter um 11 Auer. Dunn huet den Ierfgroussherzog Guillaume eis déi grouss Éier gemaach, fir heihinner ze kommen. Dat net eleng, d'ganz Famill war mat um Dill an e war laang hei, ne? Jo, mir ware ganz frou, wéi den Ierfgroussherzog sech ugekënnegt huet mat senger Madamm an den zwee Kanner. An du hat mer natierlech eng flott Visitt organiséiert an et war fir si och e Geheimwonsch fir d'Déieren och ze gesinn an ech mengen dat war ganz gutt. Mir haten Stopp gemaach bäi den Ieselen, bäi de Geessen, d'Schof, d'Kéi hate mer och gekuckt, och bäi Convis, de mobilen Schweinetransporter an d'Kéi natierlech, also an d'Päerd, pardon. Do war wierklech vun allem derbäi an ech mengen hinnen hat d'Visitt och ganz gutt gefall. An du koum gëschter Mëtten um 4 Auer déi offiziell Ouverture. Déi ass traditionell mat ganz villen Éieregäscht. Och hei hu mer e puer Biller fir iech preparéiert, fir dass der gesitt, wien alles do war. Moies hu mer scho gesinn, de Premier, de Luc Frieden, war och do, nieft natierlech och e ganze Koup Éieregäscht. Mëttes am Zelt, dat war déi aner Säit vun der Uelzecht vun der IGLT. Genee, mir haten ëm 4 Auer mëttes déi offiziell Ouverture am Bäisäin vun eisem Buergermeeschter, dem Bob Steichen, dem Direkter vum Lycée technique agricole, den Tom Delles, an natierlech eis Landswirtschaftsministerin, d'Martine Hansen. Do dernieft guff och d'IGLT, also d'international Gringlanddeeg, inauguréiert, wou dann och do Vertrieder aus de Länner, déi do matmaachen, derbäi waren. Do si mer dann och scho bei engem weideren Highlight. Doduerch ass se och esou grouss, dofir sinn déi Brécke gebaut ginn, ebe fir déi Grénglanddeeg, déi all 5 Joer, mengen ech, stattfannen, op där Säit ze maachen. Jo. Och do hu mer profitéiert, fir d'Leit ze froen, Wat ass da fir Iech d'Foire agricole? Firwat kommt Der esou gären heihinner? Hei nach e puer weider Andréck. Dräi Wierder, déi der an de Kapp komme bei Foire Agricole. Innovativ, un der Praxis. An einfach cool. Wichteg, Landwirtschaft an Opklärung. Wonnerbart Evenement, meeschtens ganz schéint Wieder an extrem interessant fir jiddereen deen heihinner kënnt. Lëtzebuerg, Ettelbréck a gudde Béier. Convivialité, Authenticité et Savoir-faire. Et ass tiptop hei, et ass ganz gutt organiséiert, wonnerbar. Mol eng Kéier ganz relax a cool kënnen iwwer d'Waart ze goen an mat jiddwerengem ze schwätzen. Landwirtschaft, meeschtens ganz gutt Wieder an e flott Zesummesinn. Voilà, also bekannte Leit, déi Der bestëmmt och schonn eng Kéier am Kader vun der Foire Agricole gesi hutt. An et si jo en etlech Gebuertsdeeg, déi dës Kéier erëm gefeiert ginn. D'Haflinger feiere Gebuertsdag an donieft gëtt et Lëtzebuerger Rëndfleesch, wat mat sengem Label och e Ronne feiert. Jo genee, mir hunn Produits du Terroir Lëtzebuerger Randfleesch, déi feieren 30 Joer an déi hunn extra fir d'Foire eng Gebuertsdagswuuscht organiséiert. Déi kritt op de Stänn vun de Restauratiouns kafen an ech géing mer et net huelen fir déi eng Kéier ze schmaachen. Op fae.lu fannt der natierlech de ganze Programm an et wier elo ze laang fir iech alles opzezielen wat haut bis den Owend um 7 leeft. Duerfir hu mer de Misch Thielen. Misch, so eis emol, pick eis puer Pärelen eraus, wat muss een haut erlieft hunn? Ech hu mer déi do Fro och de Moie gestallt, wat soen ech da elo, ween, wee loossen ech ewech, wien hunn ech derbäi? Mee ech menge mir hunn erëm e bësse vun allem. Mir hunn puer Showe mat den Déieren, mir hunn eis national Concourser bei de Fleeschranner, bei de Päerd sinn och zwee national Concourser déi stattfannen. Donieft fanne mer och bei de Päerd Showe statt. Mir hunn d'Jamie Poncin wat erëm iwwer Feier spréngt, wat spektakulär ass. A fir déi, déi dann éier fir d'Maschinnen hei sënn, och do suerge mer am Demoring vum MBR reegelméisseg fir Animatioun mam MBR zesumme mat den Oldschool Farmers zesumme, wou en ëmmer erëm Maschinne gesäit, déi dann och Dréinen. An bon, dann natierlech net ze vergeessen den Hobbykach, wou mer haut och erëm enker d'Véierels, d'Halleffinall ausdroen, pardon, a muer dann eis Finall wäerten ausdroen, déi wahrscheinlech scho bal esou spannend wäert gi wéi déi vun der EM elo gläich. Jo, an dann fir déi bësse méi intellektuell interesséiert oder déi, déi bësse méi dem politeschen Discours wëlle folgen, hu mer de Mëtten ëm 3 Auer nach eng Diskussioun tëschent de Vertrieder vun der Landwirtschaft an der EU-Kommissioun hei op der Bühn. Du hues bildlech elo vum Fussball geschwat. Mir kënnen awer och ganz oppe vum Fussball schwätzen, well Dir hutt natierlech och matkritt, dass Europameeschterschaft ass, dass um 6 Auer England-Schwäiz ass, den Owend nach Holland géint Türkei. An do gitt Der de Leit och d'Méiglechkeet, déi hei sinn, roueg hei ze bleiwen, well den Owend gëtt et eng Area, souzesoen eng After-Work-Plaz, wou s de alles matkriss. Genau, fir déi déi de Fussball wëlle kucken oder einfach déi déi sech nëmmen a wëlle wësse weider ameséieren. Soubal d'Foire zoumécht, maache mer hannen d'Partyzon op. Déi ass bei Convis an do kann een dann den Owend gemütlech ausklénge loossen. So de Leit nach alleguer, déi elo vläicht gemittlech um Samschdes moies Kaffisdësch sëtzen, wéi kommen se heihinner? Natierlech am beschte mam ëffentlechen Transport. Genau, am beschte mam ëffentlechen Transport. Do fuert der am beste Mam Zuch op Ettelbréck an da sënn et just 700 Meter bis bis bei eis op de Site. Dir kënnt natierlech do awer och nach e Bus huelen tëschent der Gare an der an der Foire. A fir alleguerten déi, déi elo net zu no enger Gare wunnen oder mam Auto wëlle kommen, mir hunn e Parking zu Schieren an dann och nach zwee Opfangparkingen, dat ass nach bal méi wichteg, um Karelshaff An op der Laduno, wann deen zu Schieren zou soll sënn oder wann een net sou wäit wëll fueren. A vun deene fueren och regelméisseg Navetten dann op de Site. An d'Entrée ass wéi ëmmer ganz sozial, och wann der d'Präisser hutt misse liicht an d'Luucht setzen, mee dat hutt der jorelaang net gemaach, soudass déi zwee Euro och nach net esou an d'Gewiicht falen. An et kann ee se jo och online buchen, ne? Genau, wann ee se online bucht, do si mer ëmmer nach beim Präis vun 8 Euro, esou wéi déi letzt Joren och. An et kann een och nach online buchen, wann een an der Schlang steet. Dee Site ass déi ganzen Zäit op. Dat ass och kee Problem. Voilà, 10 Euro also an der Kees an d'Kanner ënner 16 Joer komme mat den Eltere souguer gratis eran. Richteg, Kanner ënner 16 Joer, Begleedung, se komme sou eran. Super.